bir varmış, bir yokmuş, bir serçe ile onun birbirinden güzel dört tane yavrusu varmış. Serçe sıcak yaz aylarında yuvasında yavrularını büyütüyormuş. Gün boyunca yuvaya yem toplayıp taşıyormuş. Her geçen gün yavrularının biraz daha büyüdüğünü, güçlendiğini görüyormuş. Sonbahara doğru yavrular iyice büyümüşler. Kanatlarını denemeye, hoplamaya zıplamaya başlamışlar. Kanatlarını denerlerken aniden esen rüzgar yavruları yuvadan alıp uçurmuş. Anne serçe akşam yuvaya dönünce yavrularını bulamamış ve çok üzülmüş. Onların artık uçabildiklerini biliyormuş. Ama onlara hayata dair ders vermeden, vedalaşmadan gitmelerine çok üzülmüş. Kış ayları yaklaştığı zaman anne serçe tarlada yem toplarken aniden yanına yaklaşan dört küçük serçe görmüş. Gelenlerin onun kendi yavruları olduğunu hemen anlamış. Birbirleriyle kucaklaştıktan sonra anne serçe nasıl hayatta kaldıklarını sormuş. Önce büyük yavru başlamış anlatmaya. Önce bahçede yaşadım. Kirazlar olunca kiraz yedim. Sonra solucan topladım. Karnım hiç aç kalmadı demiş. Anne serçe, yavrum bu hayat çok tehlikelidir. Başkalarına ait şeylerle yaşamaya alışanın başına kötü işler gelir demiş. Sonra bir sonraki yavru anlatmaya başlamış. Ben konağın yakınında yaşadım. Orada her zaman yiyecek bir şeyler oluyordu. Ben orada hiç aç kalmadım demiş. Anne serçe, zenginliğin yanında yaşamak hoştur ama zenginlikle beraber alçaklık da orada olur demiş. Sonra üçüncü yavru başlamış anlatmaya, ben yol boylarında yaşadım. Orada hep yiyecek şeyler buldum, karnım hiç aç kalmadı, demiş. Anne serçe, yol boyları tehlikelidir. Sen yem toplarken yaramaz çocuklar sana taş atıp yaralayabilir, demiş. En küçük yavru başlamış anlatmaya, anne ben ormanda kaldım. Ağaçların arasında yer buldum kendime, Kimseye zararım dokunmadan özgür yaşadım. Kimseye bağımlı olmadan yaşamak çok güzel bir duygu." demiş. "Hayatımdan çok memnunum." demiş. "Anne serçe, en küçük sensin ama aynı zamanda en akıllı yavrum da sensin. Özgür olan, kimseye muhtaç olmayan en mutlu hayatı bulacaktır. Senin hayatın kardeşlerine de örnek olmalı." demiş.